Tolu amangboru ate. Na uli tulang. Ale amangboru, marparpung ma jo, annon panggomgomna sada nai. Sian punguan na bolon i. Oh, gabe do. Jadi on pe, ala sian punguan do on, tong ma hita, na parjolo pasahat hami, sian na mewakili DPC Situmorang Pande Bekasi. Na paduahon Situmorang Pande Cimahi HBB. Na patoluhon Ketua PSSKB Sektor Cimahi Tengah. Sektor Cimahi do, ndang Cimahi Tengah. Sektor Cimahi. Jadi ala adong dope panggomgom, disi ma hita jongjong saluhutna kemarin ketua-ketua. Di dia ma amangboru, di jolo ma, di jolo. Olo, Parbekasi, sudah Parbekasi, na mewakili. Olo. Kenapa, Bang? Hamu ma coba doa. Asa singkop. Alana sarupa Parbekasi, apa mau, Bang? Ah, pinasahat ma doa hatana tu amangboru. Jadi songon i ma di hamuna na pasahat hami, amangboru nami, marga Pasaribu dohot boru nami. So pataptap do hami hulahula, sian hami Situmorang Situmorang. Na pasahathon ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos dohot rambu, asa hapal ma parsaulian di hami nami tu joloan ni ari di hamuna. Ganjang ma pangumurmurna di na mandalani ngolu ni tiap ari. Torop marpinompar ma hamuna dipasupasu Amanta Debata. Asa marhite pasu-pasu situatua. Asa di togu na hauhuman, hatubuan ni samarana nami. Tung di dia pe muna mangolu ngolu, tusi ma dipasupasu Amanta Debata. Amang paparsilahan, naeng ro ma hami pasahathon ulos tu raja ni nami, hami jo boru na parsilahan. Pasahat hamu ma tu Parsadaan Pasaribu dohot boru se-Jabodetabek. Pasahatanna Ketua Umum Parsadaan Pasaribu se-Jabodetabek, amanta Singal Pasaribu, boru ni Raja i boru Partini. Na pasahathon Punguan Situmorang Sipituama Cimahi HBB pengurus. Jadi rap jongjong ma hita dison. Rap jongjong ma hita dison. Ba, pengurus ketua sektor-sektor dison ma hita. Molo tung pe annon sahalak na mandok hata. Jadi dison ma hita rap jongjong. Pas dulu. Pengurus, dison ma hita saluhutna. Pengurus Sipituama Cimahi HBB. Parsadaan Pasaribu dohot boruna se-Jabodetabek. Asa rap ma hita di jolo manjalo ulos sian hulahulanta punguan ni Situmorang Sipituama. Dohot hamu paniaran nami, dohot hamu hami. Tumak pasombuan hami. Atau mengurus ibu Sebenarna nian na marpariban tu hamu, boha pe no. Boha pasahat i nian. Nah, tung pe na songon i bapa ni hami, waktu bapa nami penasehat. Boha muna tusi. Iyo. Jadi, Ba, ai, sian kuliah pasanganku lah. Molo songon i. Antong molo songon i, na parjolo ma. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamuna amangboru nami Raja Pasaribu. Amangboru, dison ro do hami sian pengurus ni hulahulamuna Raja Situmorang Sipituama. Siganjang rambu ulos, ulos na ganjang sitorop rambu jala ulos na hapal. Ala hubereng hami do amangboru, diuli jala denggan ni ulaonta di ari sadari on, tarida do di hasadaon ni rohamuna. Asa tangiang nami ma antong tu Amanta na martua Debata, tampulak ni sirok di panggulingan. Horas ma hamuna saluhutna na marhahamaranggi, boru, bere, ibebere, jala tongtong marsihohot. Siloja-loja do amangboru na mangulahon punguan on. Anggiat ma tutu dilehon Tuhan di hamuna ganjang ni umur dohot tiur ni pingkiran, hasehaton. Alani i amangboru, pasahaton nami ma dison ulos na ganjang, ulos na hapal sitorop rambu. Asa ganjang ma antong umurmuna, hapal ma antong nang angka pansamotan, torop maribur ma nang angka pomparanmuna tu joloan. Jadi on ma di hamu harusi nami, laho borhat ma hami sian punguan ni Situmorang Sipituama laho pasahathon parbue ni holong tu raja ni amangboru nami. Baen hamu amang na mangelek-elek, baen hamu sampur mangelek. Tu hamu hulahula nami pengurus sian Situmorang Sipituama. Mauliate marlambok pusu do hupasahat hami tu hamu hulahula i. Anggiat ma antong dioloi Tuhan pangidoanta, hupasahat hamu tu hami ulos na hapal, ulos na ganjang jala sitorop rambu. Hami pe antong pangidoanmu Raja Pasaribu, marpangidoan do tu hamu, tu Tuhanta. Asa dilehon gogo dohot hahipason tu hamu angka pengurus ni Situmorang Sipituama, amangboru. Asa eme ni sitamba tumeng na parlinggoman ni siborok, Amanta Debata do silehon tua, luhut ma hita antong diparorot. Mauliate ma hupasahat hami tu hamu hulahula nami pengurus ni Situmorang Sipituama. Tu hita pengurus ni parsadaan Pasaribu dohot boruna sanaboritang. Molo tu asa ro hami pasahathon. Songon i ma tu hita saluhutna, hita Raja Pasaribu. Ala naeng ro ma hulahulanta pasahathon ulos-ulos tu sadari tu hita saluhutna. Asa tongtong ma hita samarga di hita. Suang songon i ma nang di hita na mardongan tubu, manang na borunta Situmorang Sipituama. Laho borhat ma hita pasahathon ulos pinanus sadari tu raja ni amangborunta. Rap jongjong ma hita di ingananta. Di hamu na parmusik nami, amang parmusik nami, borhat ma hita pasahathon ulos pinanus sadari tu raja ni amangboru nami Raja Pasaribu. Baen hamu amang gondang na hombar. Sai godang ma dipasahat hami tu hamu hulahula nami Situmorang na pasahathon tu hami saluhut.